Цӕгатмӕ ныхас хӕссын нӕ хъӕуы. Лӕг ӕмӕ ус бавидаудзысты, фӕлӕ уыдонмӕ та хӕрамдзинад баззайдзӕни. Мӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕ риухъӕр дӕр не скодтон, афтӕ цӕстӕй бакастӕн. И все. Фӕлитой уӕвын нӕ хъӕуы. Мидӕгӕй бинонты хсӕн дарынц сӕхи иухуызон, ӕддӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд та ӕндӕрхуызон. Мӕ сывӕллон уый тынг уыны, ме тынг ӕмбары. Мӕнӕ адон ӕндӕр фӕзон, рахъӕртӕ ма кӕнут. Байхъусӕм, о, хорз, афтӕ хорз зӕгъыс, фӕлӕ мын куыд фӕнды, афтӕ скӕнӕм. Хъӕддыхӕй куы хӕссай мӕнӕ афтӕ, уӕд нӕ уай, уӕд цард нӕ уай. Рӕстӕг тынг тагъд атахти. Уал азы фӕцардыстӕм, цыма знон уыди. Сабыргай, в общем, цард. Сызмӕнтын ӕнцон у, фӕлӕ барын хъӕуы кӕрӕдзийӕн. Дзуры. Йӕ хуыздӕр хъуыды кӕныс. Мӕ памяты дӕр. Базонгӕ нӕ кодтой, стӕй уӕд ӕрцыдис мӕ, дам, хӕстӕгдӕр куыд бауӕм, минӕвӕрттӕ ӕрвитынмӕ. Уӕд уӕлдай ӕдде нӕ уыди, мӕ ныртӕккӕ куыд авд-аст азы разыфӕцкӕсджы, уӕд куы баиу вӕййынц, уӕд та дыууӕ къуыримӕ ахицӕн вӕййынц. Мӕ фыд тынг хъӕддых лӕг уыди, ӕгъдауыл хӕст. Дзӕгъӕл митӕ кӕнӕн нӕ уыди. Дзӕгъӕл митӕ кӕнӕн нӕ уыди. Мӕ мын загъта, ауадзӕн, дам, дын нӕй. Ставд уыдис. Дзыкку. Дзыкку. Дзыкку, дзыкку, рафта ёхты. Ставд. Он дзӕбӕх фидыдта. Он зӕгъ, ӕмӕ ауадзӕн нӕй. Уал азы мидӕг, значит, нӕ фӕрӕдыдтӕн. Иумӕ сабыргай нӕ бонтӕ куыд у, афтӕ ӕрвитӕм. Фондзы схъомыл кодтам, се ппӕты дӕр сахуыр кодтам. Ныр та уыдоны цоты кой кӕнӕм. Стӕй та йӕ мамы правнучка дӕр и, уый кой дӕр. Сабыргай. Нӕ бон алцыдӕр уыди царды мидӕг. Рынчынтӕ дӕр кодтой. Йӕ фыд рухсаг уыд, йӕ фыд, йӕ фыды ус. Цыппар ходыгъды тиу. Ма куыддӕр бафарст. Зонын, ну, ӕвзӕр ходыгъдтӕ дӕр мын нӕ уыдысты, ӕвзӕр тиу дӕр мын нӕ уыди. Ну, змӕнтӕгтӕ дӕр уыдис. Чи змӕста, мӕ кӕмдӕр цыдӕр аныхъуырдтай, кӕмдӕр скодтай, цымӕ нӕ бамбӕрстай. В общем, афтӕмӕй. Уӕдӕ ӕнӕ уымӕй нӕй цард. Кӕрӕдзийӕн куы нӕ барай мӕ кӕрӕдзийӕн куы нӕ эд кӕнай, уӕд нӕ цӕуы цард. Фӕлӕ йӕ разӕй куы хӕссай хъама, мӕнӕ ӕз афтӕ афтӕмӕй нӕ цӕуы. Стӕй ну, мӕхиуӕттӕн дӕр афтӕ амыдтон, мӕнӕ чызджытӕ чындз ацыдысты. Иу дӕс азы мидӕг мӕнӕ ацы уидыг ӕфсини афтӕ сӕвӕрдтай, значит, ӕндӕр дӕс азы мидӕг афтӕ вӕр. Уӕдмӕ дӕ фӕнд ма тыр. Ды рбацыдтӕ кӕйдӕр хӕдзармӕ, кӕйдӕр уырдон ӕрбадт ӕмӕ уыдон зарӕг кӕн. Уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, кӕд-иу дӕ фӕндыди сыстынмӕ къосамӕ? Зыбыты иу нӕ хатт. Уый кӕд уыди? Мӕнӕ дын ног ус куы куырдтой, уӕд. Ӕртӕ хистӕр уыдысты, афтӕмӕй нӕ иу хорз хӕстӕг рауынаффӕ кодта, ай мӕн хер цы цӕрӕм, иумӕ мах иу ранмӕ дӕр, алы ранмӕ дӕр вӕййӕм, цӕуӕм иумӕ. Мӕнӕ хӕдзары мидӕг дӕр картоф куы сыгъдӕг кӕнон, уӕддӕр мӕ фарсмӕ лӕудзӕни мӕ ӕххуыс кӕндзӕни. Мӕ алы ранмӕ дӕр афтӕ сӕм. Уыцы хатт та сывӕллӕттӕй Зӕринкӕ уыди рынчын. Мӕ йӕхӕдӕг азди чындзӕхсӕвмӕ. Мӕ хиом кафыдис, мӕ цыдӕр сылгоймаджы зӕрдӕмӕ фӕцыди. В общем, нӕ хӕстӕджытӕй йӕ подругӕй. Ӕмӕ ныллӕууыдысты, ахицӕн сӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ мын ӕй куы худӕг. Худӕг ууыл у, ӕз мӕнӕ ӕртӕ Тереза куыд уый ахӕм уыдтӕн. Мӕ не смӕсты дӕн. Мӕ зӕронд хӕдзӕртты цардыстӕм, мӕнӕ хизӕнтӕ та уыдысты тынг бӕрзонд ӕрцӕуынмӕ. Мӕ уыцы хизӕнтыл мӕ бон иунӕгӕй айхъуыст уыди. Спальный гарнитурмӕ мягкий мебель ӕрсиутӕ кодтон. Картастыл балӕууын кодтон. Уже ӕртӕ сывӕллоны къухыл рахӕцтӕн, зӕгъын, мӕ цӕгатмӕ ацӕуын, зӕгъгӕ, афтӕ куысты ирвӕзти, мӕ дам, цы хабар у? Мӕнӕ загътой, мӕсты нӕ уыдтӕн, акалдтон, в общем. Ай, еде баззадис, аздыстӕм, мӕ нӕ хӕдфӕстӕ ныххӕццӕ дӕр. Мӕ мидӕмӕ куы бахызтыстӕм, уӕд уым дӕр нӕ сахуыр сты иумӕ цӕуӕм. Мӕ фыд рухсаг уӕд гаражӕй рацыдис мӕ мӕм кӕсы мӕ бамбӕрста йӕ, мӕ дам, исты хабар у, мӕ зон ницы. Мӕ иунӕгӕй цӕм ӕрцыдтӕн, куыд иунӕгӕй ӕрцыдтӕн, мӕнӕ сывӕллӕттимӕ не рцыдтӕн. Нӕ не загътон. Мӕ дарддӕр мӕ мадмӕ бацыдтӕн. Фыд хистӕр чызгмӕ бадзырдта, папа мӕ мама хыл фесты, мӕ уый дӕр не схъӕр кодта, уӕд ма ӕрбахызти. Ма мын сабыргай афтӕ зӕгъы, ма цы зӕгъ, цом нӕхимӕ фӕстӕмӕ. Рацыдыстӕм, ницы загътон, рацыдыстӕм нӕхимӕ, ссыдыстӕм. Фӕлӕ худӕг цы у, иунӕгӕй сӕртеу-теу кодтон. Фӕлӕ сӕ мидӕмӕ нӕ бон бахӕссын нӕ уыди. Ахӕм уӕззау уыдыстӕм диссаг. Ну, бахастам сӕ, ӕрывӕрдтам сӕ ӕмӕ ай афтӕ зӕгъы, цӕуын, дам, ӕртӕккӕ, дам, ӕрбацӕудзынӕн, ма цыди. Иу дыууӕ сахаты нӕ уыди, стӕй уӕд ӕрбацыди, ну, ницы загъта, кӕм уыди, цы уыди, мӕнӕн дӕр ницы загъта, фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ кӕмдӕриддӕр мыггаджы хуылф уыдыстӕм, цины уӕм, зианы уӕм, куывды уӕм. Нӕ хорз хӕстӕг-иу се ппӕтӕн дӕр афтӕ, Ирӕ мӕ уӕ зулкаст дӕр мачи бакӕна, Хазби уын тынг смаст кӕндзӕн. Еу и все дӕр. Ну, мӕнӕн нӕ лӕппуйӕн операци куы кодтой Мӕскуыйы, уӕд уӕд мах феной цы кӕны, зӕгъгӕ, уый тыххӕн ацыдыстӕм. Сразу загътой, кӕд дӕ фӕнды ӕнӕниз ӕмӕ дӕ уӕд ын хъӕуы операци кӕнын йӕ зӕрдӕйы. А куы цыдыстӕм, уӕд мын афтӕ зӕгъ, операци кӕнынӕй ма бауадз. Мам, ну афтӕ куы загътой, уӕд дохтырӕн афтӕ зӕгъын, райсом дын зӕгъын зӕгъдзынӕн дзуапп. Ныхъхъус дӕн, ӕхсӕв-бонмӕ фӕхъуыды кодтон, райсомӕй бацыдтӕн мӕ къух ныффыстон. Операцийы бон ӕрхӕццӕ и, нӕ лӕппуйы аластой. Мӕ мын загътой, ӕртӕ сахаты мӕ ӕрдӕг кӕндзысты, зӕгъгӕ. Ӕртӕ сахаты рацыди, цыппар сахаты рацыди, фондз сахаты рацыди, лӕппуйы нӕ ласынц. Мӕ уӕд мӕнӕ мӕ зӕрдӕ бахъарм. Мама ӕрывӕрдтой дымӕ. В общем, мӕхимӕ ӕрцыдтӕн ӕз иу хуыссӕны, нӕ лӕппу иннӕйы. Ӕмӕ йӕм кӕсын, мӕ дохтыртӕ мӕм дзурынц, ма тӕрс, хорз у, хорз ацыдис. Фӕлӕ уым куы хуыссыдыстӕм, уӕд нӕ не сӕвӕрдтой мӕ ноджыдӕр иу нӕлгоймаджы. Уымӕн та стимулятор ӕвӕрд уыди, мӕ дам, мӕн ӕвзӕр кусын байдыдта. Мӕ мӕгуыр цы нӕ куыста, цӕмӕй приступ райдайа, уый мӕ нӕ уади. Мӕ мӕгуыр катай кодта, зынаргъ нӕ уыд, мӕ дам, ме хца фесӕфдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дохтыртӕ мын загътой, сӕнт хуыссут, йӕ ристы, уӕд мын ацы къонкъытыл ныххӕцдзыстӕм ӕмӕ дӕм уайтагъд ӕрбацӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ма хъусӕй лӕууын, цы лӕг дӕр сабыр хуыссы, ӕз дӕр хуыссын. Уалынмӕ дын йӕ чи уый зӕрдӕ ныллӕууыдис, зӕгъгӕ, равдыста. Нӕ фӕтарстӕн, фӕгӕпп ластон, цыдӕриддӕр доныл кӕнын. Лӕг чи у, уый фӕгӕпп ласта ӕмӕ дыууӕ сынтӕджы сӕрты ахӕм гӕпп баласта ӕддӕмӕ. Мӕ лӕппу къост хуыйны. Ме та кодка хуыдтой. Котки плохо, зӕгъгӕ. Мӕ лӕг приступ ӕрцахста кӕрты, еды къӕлидоры. Дохтыртӕ ӕрбатахтысты мӕ къост скасти ӕмӕ сӕм кӕсы. Амӕн йӕ присоска рахаудта ӕмӕ уый равдыста. Лӕгӕн приступ райдта ӕмӕ мӕ афтӕ меня котка спас. Приступ начался. Стӕй дыккаг бон уже сыстади нӕ лӕппу. Мӕ телефонмӕ аздыстӕм, мамӕ дзурӕм, мӕнӕ йын операци скодтой, мӕ хъӕр кӕнын байдыдта. Зын цӕуыл хъӕр кӕныс, мӕнӕ мӕ цуры лӕууы. Ӕрра мӕ хоныс, куыд дӕ цуры лӕууы? Мӕнӕ лӕууы. Йемӕ ныхас кӕн. Ме мкъусты разарӕт кодта. Стӕй уӕд дӕдӕй куы ссыдыстӕм, дыууӕ мӕйы цы фестӕм, Мӕ нын загътой, цы йын ӕмбӕлы кӕнын, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, ма йӕ уромут, куыд хъазыди, афтӕ хъазӕт, алцыдӕр кӕнӕд. Просто тынг уӕззӕуттыл ма ма хӕцӕд, стӕй уӕд уже зӕгъгӕ. Нӕхимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ нӕ лӕппу Ӕртазыл куы сыхызти, уымӕй фӕстӕмӕ йӕ фыды цур майкӕй дӕр никуы рацыди. Ай кӕны кӕм и шрам. Мӕ йын равдис. А у него вот такой маленький этот. Папа, какой у меня красивый папа. У меня красивый папа. Папа наш и пел, и... А, она все время ревнует. Почему папа танцует с другими женщинами, где-то танцует с другими женщинами, а с тобой не танцует? Я говорю, не полагается. А где саксофон? Папина мама. Это Папина мама. Тереза. Это наша бабушка. В картине. Это у нее все серебряное было. Мама дома кучата, я как-то хвасталась. Папа, бабушка сахаружнаш, ражгам ума. Я кабаду махат на коте на говорю. И мы еще цыган. Ну, это хейна, вот наш папа тоже, да. А где саксофонист? На саксофоне, да. Красивый папа. Еще на коте. Худних дартон, нджапчук младичат. Мӕ хъӕбыстӕ кӕй кодтон. Ацы тыххӕй не кодтон. Мӕм дӕ иу заман аскъӕфтой мӕ къепкӕ. Мӕ дам ӕй балхӕд. Мӕ зӕгъын, мӕн нал хъӕуы, кӕй хъӕуы, йӕ йӕхицӕн адӕттон. Хъӕлдзӕг уыдис алцыдӕр. Йӕхи бауарзын кодта, уымӕн ӕмӕ Ермӕнӕ кӕй дын дзырдтон, нӕ хорз хӕстӕг нын уыцы куы скодта, уӕд ӕй не схъӕр кодтам. Мӕнӕ мадыл зӕй зӕронд, афтӕмӕй йӕ гуырӕн бон уыди, мӕ хом ӕрӕмбырд стӕм. Мӕ цыдӕр ныхас рацыди, уже ме фсымӕр дӕр нал уыди, мӕ фыд дӕр нал уыди. Мӕ цыдӕр ныхас рацыдис, мӕ мады хо загъта, Ира, дам, иду фӕтхуызмӕ ай машинӕ афтӕ зӕгъы, о, йӕ фӕтхуызмӕ, дам, ма кусут, куы дам смӕсты, уӕд, дам, мебели уылдӕр еды балӕууын кодта. Мӕ мӕм кӕсынц, куыд мемӕ худгӕ радзырдтам, афтӕ, афтӕ уыдис, афтӕ уыдис мӕ. Мӕ мад ницы дзырдта ӕппындӕр, фӕлӕ мӕ мады хо афтӕ зӕгъы, мӕгуыр бонтӕ Ира, мӕ хӕрзаг загътой, ауыл куыдзы срӕйӕг дӕр нӕй, зӕгъы. Ӕз ныххудтӕн, мӕ зӕгъын, Ирон зӕгъын куы цыдаин мӕ куы загътаин мӕнӕ афтӕмӕй афтӕ уӕд Хазбимӕ фӕхӕрам уыдаиккат. Ӕртӕккӕ та нӕ Хазби хуызӕн сиахс нын нӕй. Уый куыд бирӕ уар, ну, ирдӕр афтӕ уже кӕд зӕронд баци, уӕддӕр ӕм тынг не кӕсынц. Нӕ хъӕуы цӕгат, цӕгатмӕ ныхас хӕссын нӕ хъӕуы. Уый нӕ хъӕуы. Уыдон Йӕ мады хой. Лӕг ӕмӕ ус бафидаудзысты, фӕлӕ уыдонмӕ та хӕрамдзинад баззайдзӕни. Йӕ мады Мӕ хӕссын нӕ хъӕуы. Кодта. Кӕстӕртӕ хистӕры куы ӕмбарой, уӕд уый тынг ӕвзӕр у. Мӕ хӕрз мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕ ӕз хъӕр дӕр не скодтон, афтӕ цӕстӕй бакастӕн. И все. Ӕмӕ ӕвзӕр бырстой, цы раст сты, не сты. Никуы схъӕр кодтон. Фӕлитой уӕвын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ мидӕгӕй бинонты хсӕн дарынц сӕхи иухуызон, ӕддӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд та ӕндӕрхуызон. Мӕ сывӕллон уый тынг уыны, ме тынг ӕмбары. Мӕнӕн нӕ фӕзӕгъынц, нырма ницы ӕмбары. Ӕмбары. Йӕ фыццаг бонӕй тынг хорз ӕмбары ӕмӕ нӕ хъӕуы фӕлитой митӕ кӕнын. Ам куыд дӕтты дӕр афтӕ у. Сайын нӕ хъӕуы. Куыддӕр ӕй цӕуы ма. Махӕн нӕ лӕппу уже дыууӕ сывӕллоны фыд у. Ма хер кӕмфӕнды дӕр ком, цыфӕнды дӕр уый ницӕй тыххӕн ӕрбаддзӕни йӕ фыды цур. Амона нӕхи бинонты хсӕн куы рба, херте никцӕй тыххӕн. Куыд ӕмбӕлы афтӕ кӕна? Уӕдӕ чызджытӕ дӕр афтӕ. Чызджытӕ дӕр афтӕ. Уый уыди, уый уыди куыд ӕмбӕлы афтӕ. Мӕ фыды цур дӕр ме фсымӕртӕ сым-сым дӕр нӕ кодтой. Сым-сым. Мӕ фыд-иу дуармӕ куы бадти, мӕ хистӕр ӕфсымӕр машинӕйыл бадти. Мӕ йӕ фӕцӕуы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ фыд тынг ӕмбӕрста, машинӕйы нӕ куыст куыд цӕуы, уый. Мӕ иу кӕстӕрӕн загъта, ацымӕ Бориккӕн афтӕ зӕгъ, мӕ йӕ машинӕ ной скӕна. Стӕй нӕ уарзта, мӕнӕ тагъд цӕуын тетты. Мӕ адон афтӕ бынӕй цардысты. Мӕ сосӕ тавӕди. Мӕ уымты куы рбацӕйцыдысты сосӕйы, уӕд йе скомкоммӕ сындӕггай уадзысты, цыма ницы уыдысты иуӕрӕн. Амӕн йӕ фыд Фӕлӕ йӕхӕдӕг иу заман мемӕ мотоциклмӕ уӕлӕ рагъмӕ цыдтӕн. Мӕ мотоцикл мӕ мӕ хом бынмӕ куы раласта, ахӕм скъуырд кодта, ахӕм скъуырд, ӕмӕ загътон, исты хуызмӕ куы ныххӕццӕ уай. Афтӕ мӕ йӕхӕдӕг тӕд кодта. Амӕн йӕ фыд ӕмдзӕвгӕтӕ ахӕм тынг кастис ӕмӕ адӕймагимӕ хъусынӕй не фсӕсти. Дыгуронау дӕр хорз дзырдта. Стӕй тынг уӕздан лӕг уыд, тынг уӕздан лӕг уыди, тынг уӕздан, ахӕм йӕхицӕй уӕздандӕр лӕгӕн скӕнӕн нӕ уыди алы хъуыддаджы дӕр аргъ ын никӕм уыди. Хистӕр чызджы-иу фӕнадтон иу хатт первый къласмӕ куы бацыдис, уӕд сахат ын балхӕдтам, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хӕдзармӕ служӕгӕ. Ай ӕрцыдис ӕмӕ хъазыныл фӕци ме ферох, ме уд фӕнадтон. Иу хатт. Иннӕ хатт та ӕйчытӕм ацыдысты. Очереды нӕ сыхӕгтӕм арвыстой, уырдыгӕй уыдон дуканимӕ ацыдысты ӕмӕ нал, ну нӕм гӕсгӕ нӕ фӕкодтой, фӕлӕ загъта, ныртӕккӕ зӕнӕрдгӕ цӕут, раз хӕдзармӕ нӕ цӕут, уӕд Стӕй нӕ лӕппу иу хатт фӕнадтон, уый дӕр цӕй тыххӕн. Аздиме уӕ кӕрты фондз азы цыди, уӕдӕй фӕнадтон. Мӕ та уӕ исчи фӕнадта. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, фӕстӕмӕ цӕуыннӕ фыс, мадам фӕрисдзӕни. Мӕ та йын дӕрӕн кӕнынц, мӕ та кӕугӕ ӕрбацӕуы. Мӕ та иу хатт фӕстаг та кӕугӕ ӕрбацӕуы, мӕ скӕрты уыдтӕн. Мӕнӕ мӕ Валёк фӕнадта, зӕгъгӕ. Ме уым кӕрты фӕнадтон. Хермазон иу хатт кӕугӕ куы рбацӕуай, уӕд дын зоныс фенын кӕндзӕн. Сдачу йын ратт. Мӕ уӕлахизи ме дыууӕ къуырийы дӕр куы раздӕ, уӕд мӕм иннӕ сыхӕгты лӕппу ӕрбатӕхы ӕмӕ тетя, тетя, вы чё косту косты хуыдтой? Косту научили, мӕ куысты баззадтӕн, ӕз он чё научила? Сдачи давать. Вы знаете, какая у него тяжелая рука? Не трогайте. И все на этом закончилось. Зӕлинкӕ мӕ мӕнӕй никуы фӕнадтон. Амын-иу дзур, Тереза афтӕ ма кӕн, Тереза афтӕ ма кӕн. Мӕ хорз, хорз, уый дарддӕр куыст кодта. Мӕ уӕлахиз. Зӕлинкӕ та уым бӕсгӕ бакодта. Исты куы сфӕнд кӕнӕм, йӕ исты скӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, ма ай иуыздӕм куы фӕзӕгъы, мӕнӕ мӕ афтӕ фӕнды, мӕн та индыздӕм фӕнды. Мӕнӕ адон дӕр афтӕ фӕзӕгъы, рахъӕртӕ ма кӕнут. Байхъусӕм, о, хорз, афтӕ хорз зӕгъыс, фӕлӕ мын куыд фӕнды, афтӕ скӕнӕм. Ӕрхъӕддыхӕй куы хӕссай мӕнӕ афтӕ, уӕд нӕ уай, уӕд цард нӕ уай. Вот. Стӕй сывӕллӕтты хсӕн Ирай куы хыл кӕна сывӕллӕттӕм, ды дӕ сӕм хъусӕй лӕуу. Раст у, нӕу, хъусӕй у фӕстӕ ничи, раст нӕ уыдтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ никуы ӕз хыл кӕнон, уӕддӕр ай дӕр никуы сдзырдта, ӕз дӕр никуы сдзырдтон, седӕй хъусӕй у. Стӕй дӕ дарддӕр уже чи уыди раст ирай кодта. Куыд у, Хуыцау куыд загъта, Хуыцау фӕдзӕхстам иууылдӕр, Афтӕ цӕуы сабыргай, ӕмӕ йын дӕр ма фӕкӕнӕд, мӕ фыд-иу куыд загъта, уаргӕ дыл ма кӕнӕд, де уӕлӕ цы рбакӕна, уый дын уӕд, къӕбӕр дӕ цуры уӕд. Мӕ цард хорз у, сывӕллӕттӕ дзӕбӕх уӕнт. Ола кӕстӕрты дзӕбӕхӕй схъомыл кодта. Уый тыххӕй кӕстӕрты тыххӕй йын бузныг зӕгъын. Дӕр уый тыххӕй, стӕй фӕразон кӕй уый тыххӕй. Уӕддӕр сылгоймаг хъӕддыхдӕр у. Сӕттын ыл хъӕуы цы у, уый у. Фӕлӕ рӕстӕг тынг тагъд атахти. Уал азы фӕцардыстӕм, цыма знон уыди. Уалдзӕг райдыдта ӕмӕ малусӕг фӕзындис, уӕд хъуамӕ гыццыл букет ӕрбахӕсса. Ландышты фӕзыной ӕрбахӕсдзӕни. Сири мӕ фыццаг ардӕм куы рлыгъдыстӕм, уӕд иу тынг дис кодтой, джынджыр лӕгмӕ та хӕссы уӕртӕ мӕ сывӕллӕттӕн кӕмӕндӕриддӕр гуырӕнбоны никуы сӕ ныууагъта. Ӕнӕ дидинӕг хъуамӕ ӕрбахӕсса, бӕрӕгбӕтты дӕр афтӕ. Ног азмӕ хеныры онг елка хӕссай ма ацы аз куы рынчыни как раз операци. Меморты уый дзуры, дед, давай вставай, елку надо принести. Ма операцийы рацыдыстӕм, ацыдыстӕм елка лхӕнынмӕ. Ӕнӕ уымӕй нӕ цӕуы. Ӕнӕтыхст цард мӕмӕ гӕсгӕ нӕй алы ран дӕр кӕмдӕр цыдӕр хъуаг кӕны, кӕмдӕр. Фӕлӕ кӕрӕдзийӕн куыддӕр барын хъӕуы, фӕразын хъӕуы, ӕнӕ уымӕй нӕй. Сабыргай, в общем, нӕ царды куыст кодтам. Цӕхӕрадӕттӕ нӕм бирӕ уыди. Уӕды заман цӕхӕрадӕтты алы ранмӕ цыдыстӕм, кодтам. Особенно ӕртӕ хистӕры цыдысты, дыууӕ кӕстӕрмӕ афтӕ не рхаудта. Аирвӕзтысты. Терезӕмӕ куыст. Фӕлӕ ӕртӕ хистӕры цыдысты, ӕххуыс кодтой алцӕмӕн дӕр. Мӕнӕ подъезд алыфарс дӕр куы куыд бады адӕймаг, мӕ сахуыр дӕн змӕлын кӕнын, ӕмӕ сӕ сӕхгӕдтам. Разӕй ӕз дидингутӕ ныссагътам, стӕй ацы хъазтӕ скодта. Ӕхсызгон у, сывӕллӕттӕ сыл цин кӕнынц, дидингутӕ куы ракалынц, уӕд тынг рӕсугъд вӕййы. Мӕхӕдӕг мӕхицӕй раппӕлон. Ацы хӕдзар куы райстам, уӕд ӕппӕты разӕй ныссагътам сӕнӕфсир. Сӕнӕфсир ныссагътам, стӕй мӕнӕ бандӕттӕ ӕмӕ стъӕлттӕ скодтам. Стӕй уӕд гыццылгай мӕнӕ ацы зӕххытӕм зилын байдыдтам. Мӕ цы дидингуытӕ ныссагътам, адон дӕр скодта нӕ зӕронд лӕг. Зӕронд камерӕ цӕлхытӕ райста ӕмӕ уыдонӕй сӕ скодта. Мӕ сабыргай гыццылгай иууылдӕр кӕрт срӕсугъд кодтам, в общем. Иууылдӕр змӕлынц нӕ сыхӕгтӕ тынг дзӕбӕх сыхӕгтӕ нын и, ӕмгом сыхӕгтӕ, кӕрӕдзийӕн иууылдӕр аргъ кӕнынц. Алы кӕрӕдзи хӕстӕджыты дӕр ма зонӕм. Чи кӕмӕн цы куыд уый. Афтӕ сабыргай змӕлӕм кӕнӕм. Сабыргай, в общем, цард. Сызмӕнтын ӕнцон у. Фӕлӕ барын хъӕуы кӕрӕдзийӕн. Гыццыл цӕуылдӕр та хъуыды кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ хъуыды нӕ кӕнынц. Машинӕ нӕм уыди нӕ лӕппумӕ, лимузин. Мӕн-иу лӕгъстӕ кодтон, чындзы куы ласай, уӕд ӕй сабыргай ӕрбалас, сыффытт ластӕй ма ӕрбакӕн. Мадам мын афтӕ цӕмӕн зӕгъыс? Ӕрӕппын сыффытт ластӕй ӕрбакӕн, уӕд мӕ фӕстӕмӕ сыффытт асыффытт ласы. Уайтагъд. Дыууӕ джисады чындзӕхсӕвтӕ скӕнынц, хӕсты бабырынц. Мӕ дыууӕ къуыри фӕстӕ сӕ хӕстӕ фӕстӕмӕ фӕвӕййынц, афтӕмӕй уже ахицӕн сты. Цы кодтай? Он мне мало внимания. Цавӕр внимание? Кусынӕй нӕ хъӕуы, дарын нӕ хъӕуы. Куы нӕ рбахӕсса, уӕд цӕмӕй цӕрдзынӕ? Банхъӕлмӕ сӕм. Мин рӕстӕг куы уа, уӕд ацӕудзынӕ кӕдӕмдӕр. Фӕлӕ йедӕй нӕ уайы мӕнӕ... Зӕрдиаг худт. Йедӕй нӕ уайы кусгӕ дӕр хӕсгӕ дӕр хъуамӕ ӕрбакӕна, стӕй ма дӕ цуры дӕр бада, афтӕ нӕ цӕуы. Уый хъуамӕ ацӕуа, бафыдбон кӕна, бахӕсса, ды та йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕнӕн хӕс нӕ цӕуы. Мӕ нӕлгоймӕгтӕ хион не сты, нӕ хуыздӕртӕ лӕппутӕ хион не сты. Уыдон нӕ хӕцынц, уый уӕддӕр уӕлдӕр лӕууы. Ирыстоны мидӕг та нӕ зон уӕлдай кадджындӕр у нӕлгоймаг. Уый уый тыххӕй сылгоймаг бындӕр нӕ лӕууы ӕмӕ ӕгаддӕр нӕу ӕмӕ ӕддӕр нӕу. Уымӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ йед кӕнынц. Алцӕмӕн дӕр, алчи дӕр хъуамӕ йӕ бынаты бада. Куыд райдыдтам, афтӕмӕй йӕ рахӕццӕ кодтам. Уже 50 лет. 52. Уый не мбарын. Ермак фхӕргӕ никуы бакодта, тызмӕг ныхас никуы скодта. Йӕ бон куыд уыди, афтӕ нын хаста, алцӕмӕй дӕр нӕ ед кодта, рӕвдыдта. Хъуамӕ куыд аива, нӕ зон. Сывӕллӕтты фыд нӕу. Куыд ӕм хъуамӕ ивон? Мӕнӕн ӕртӕккӕ дӕр тынг зын у, мӕнӕ ацы дыууӕ азӕй афтӕ кӕй рӕдийы, уый. Ахӕм нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ ныр ауади. Мах больницӕйы дӕр нӕ постоянно йемӕ. Иу сахат дӕр иунӕгӕй никуы уыди. Ну, арӕх ӕрӕмбырд вӕййынц мӕ уӕртӕ уыцы залы сывӕллӕттимӕ аззадтӕн. Мӕнӕ ме гыццыл ис, Аланка. Мӕм ӕрбацыди ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: Бабуля, женская, честно, честно скажи. Я говорю, что тебе сказать? Кого ты больше всех любишь? Из внуков. Уый дзурын. Уый мӕм уырыссагау дзуры. Мӕ зӕгъын, рынчын чи вӕййы, уый фылдӕр фӕуарзы. Уый пӕтӕ зӕгъын, уый пӕтӕ дӕр зӕгъын бирӕ уарзын. Фӕлӕ зӕгъын, рынчын исчи куы уӕд рынчыны фылдӕр уарзын, цалынмӕ сдзӕбӕх уа, уӕдмӕ. Дард балцы чи ацыди, ердӕн Ликӕдӕлӕ кӕдӕмдӕр ацыдис мӕ ууыл дӕр кӕнын, мӕт кӕнын, ууыл дӕр ай мӕм хъусы афтӕ. Я поняла, все здоровые, все дома, кого ты больше всех любишь? Афтӕ зӕгъын. Уымӕн кӕд афтӕ вот кӕстӕры. Адӕммӕ кӕсынц афтӕ. Меня. Так что это счастье, это... Вот сейчас терпения нету, пока правнучку привезут. А там такая девочка у нас. Такая хорошенькая. Ждем.